Hi, welcome back to my YouTube channel, Klur Kati Vlogs. Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Lapen neli ta mesen lang, pini abangke nelitum rong isi okorjang do pen hedi kangthi kejui dam pu Kangthilangso. Risomar atum aphanta hangpon hedi, amat risomar atum apor chetontedet amatsi okorjang detlo jo kedam pini abangke. Lasi nanglitum aphan samyang paklang doplo. Non nai dampo jo, hem pen barlo de nanglangdun bomlo. Tomon thepo vang bomlo non. Jo. Tomon vangpik vangpik an. Pare hedi itum hem pensi chetun pon ajat. Hanan hedi. Tap pen lo ketun dam. Hanan itum dam mai paklang kledetlo. Bo chor-ik duk na pulo. Amatsi paklang kledetlo, non mai dam bomlo jo. Arve jang dolo jo. Arve the soli. Kangthilangso, alangsun alanglo lagi jo. Langsun theklong lagi lang. Oh. Lasi lo jo, non paklang pon bomlo jo. Ekdom. Avedar ta mepik ma didi jo. Jo alikang tu yang song chebat rak an hapu arumai jo rong side lo. Domepik lagi jo. Pini avedar do ke oh, domepik jo. Sam-e ajat avedar lo pini abangke. Jo, thengpi arvo lir sipsam hedi langmepik an. Arve jangdun pulo pini ke. Ke alangsun kelang dam anvetlo. Kangthilangso alangsun. Jo. Nangle alo dai gari parking nanglo jo. Stop. Tempo along pen ai sun ran titi lo. Pon ani lo bone. Nani dam bom, dam bom, dam bom lo jo. Mala gate dolang. Jo. Yay! Oh. Hello, wow. Langsun nangle chilo, langsun. Jo. Langsun nangle chilo. Poi neneng lo. Kalang lo, ni lo. De, akleng sarpi lo lake. Netum arong pen. Nang dolo nang jui lo netum ta. Oh, rong isi. Oh. Non bai, oh, damlo langsun adungan. Langsun. Abu hek bonang ke di. Jo, nangle tan kelang lok lok long ke. Latum aphan ke alangsun adungan padam longle, dak pen chengpalang prong toi lo jo. Da. Jo. Balang de ma pani ho. Balang fishing long tu di. Wow, lang chithing. Jo. Wow. Oh, jo, ke-ong hedi. Jo, laso langsun nang langmepik an. Jo. Langmepik jo. Vangtung duk lo bong ke non ke. Di, oh, jo. Jo. Laso arlong along domepik, oi. Oh, dak chong. Kolangsun adung an ke di arleng dopik mati lumai dak aber si vang ho. Langsun pen aber chet hedi. Photo chothai loklo photo. Yo. Jo. Camera ko thai bang he. Nek hingo de. Damlongle lang. Yeah. Lapulo anta ne damlongle lang yo. Ne kedamlo jo, langsun langtang elo yo. Latum ta video shoot bomlo non. Jo. Lake arleng lo yo, arleng. Oh, dan ke aklam, pan bang ke arleng, nangsunjir pe lo yo. Nang ke di. Kedamlo yo. Group atum kedam elo nanghong hela. Itum aphan hedi nanghong he kuda. Ai damlo yo. Arleng lo dak ke. Alangsun le thoran lo yo, lason ali lo. Hu alangsun along an. Ta hedi lason ita bonai lo. Jo. Langmepik an jo. Karbi Anglong, wat langmepik lo. Koson lo neng? Oh, mesen langmepik. Langmepik an di? Langmepik. Ining arongpik lo. Ning samdop di? Ning sampik lo. Ning samdop. Oh. Kevang ipo arju ding-olo di itum he. Oh, arju ding-olo. Ke non pini. Ansi ba, pini ansi vang. Kevang lo. Avedar ta mepik lo, pini ke arni jangso se. Oh, oh. Pini ke hedi, arni ta so-e, arve ta jangje, amat do mepik. Langmepik lo. Alangsun along an bang ke arve jangje he, pamo hala, Dengaon along bang ke. Dak asap along so. Bang ke arve phulo. Ta dak an bang ke dak arve ya lo jo. Itum aphan amatha lo ne. Lalu. Jo. An ke dambomlo jo. Dambomlo. Jo. Aphrang dam ta dola. Oh, guys. Nang sera oi. Nudeng na chevan lake o. Nudeng na chevan lo arve hedi mo jangdun nap lo. Mane arni so dang nap lo he. Amatsi lo. Andai yo. Arni so-o nap lo lasi nudeng chevan. Jui mepik an lo pini ke arni he. Jo. Jo, hala pu adelong isi dolang yo. Hala pen ke keng pen vangmir jalo nangjuibom vangbom adelong abang hala ke. Lapu abang ke di gari lo. Gari kita ma. Gari adelong abang la abang ke. Dokan side lo yo. Ason ason kecho hormu. Haida hedi daksi do-et lo yo. Okay. Dokan side lo, thengpi abin mepik arni so tame sam-e lo ha. Oh. Itum gari longle lo. Har lo. Har, har. Bang phan chethan ke car pen har bang. Jo dak. Har gari. Daksi numi cho hormu ane do-et lo. Tempo pen pujon itum ke hedi kecho hormu dopik ta. Lai pilo chini ma maja. Oh, pu en neng lo yo. Sa kejun do jo. Jo salad lo lagi, salad, salad bonai le de, bonai thekpik lo ke, pacho mepik lo neng ke. Pu en neng lo yo. Sai jun lo lo. O neng kangting lo bo nangnat ke. Jo, sai jun lo lo neng ke. Sai jun lo lo jo, jo. Watermelon do van itum ke yo. Cholong lo ma nangtum? Nang tate, lain ite lo de ya. Katherak he, therak he. Anke lake, jo, so this theklong lo ma ho. Lo. Wait, pop. Pop pen. Okay, okay. Cucumber le pangsamtang si van itum ni. Jo. Ai, lep lolo yo, chomepik po yo. Puke neneng yo, dak si ni jai lo neneng hedi, netum arong do ong long lang no dai lo ke. Anjo che aphrang kechoji ason, athe sere an lo ke non bi-et lo che. Yo. Chocheng ko hedi photo thai ning tho. Ai sop ta chinilo mati di. Yo. Sop ta paklang-et lo jo. Lake yo. Lake papor lo, lake papor. Adui ta bang papor lo yo plate ni. Apar ke lake thoithe. Labang ke maja. Watermelon. Anke lake mixture. Labang yo. Samping an. Itu পাঁচজন না চাৰিজন। Cholo lo sop ta. An kangchir mati di. Adap pen ketun ni dang ke non bang yo. Langsun langdam tang pen chumai cholo. Koneng chunu dei. Boi san thai oi pan. Mo si jot dunia le neng ke. Aso so do ma. Aso so do yo. Non ke watermelon, watermelon. Tang, tang mai. Inglong. Acha, aku nang ghari war tong, acha lo, aku dak do mati. Ghari sami chat nang hai. Kola. Ta son ke ya. Chomai cho, non bang ke. Chelang nangmelo. Chelang nangmelo. Chono ke choji si ke bang tang dele. Non ye an kechopo pulo jo. An kechopo nang bis kechotang alam ni di. Kepak lok lok lo yo, ahan athang nangpaklang ampo de, pi ahan si itum kevan ma hedi. Nanglang nangtha. Jo, lai broiler o de, broiler o ke bokbok, red bean, bar ke hanserong pen hipi, ke bhendi, heserong man, heserong man ke, tuming te, heso kumbong. Kira ke meram pin han le. Sok han chumi sai de bang. Parang ke broiler ok ta aphu akeng hedi biri keso itum dom par ke lang-ok. Lang-ok ta lo biri keso aphu. Hai hai si hedi biri keso dolo lang-ok tang fry ta do. Mai hek lo ya. Jo. Lai broiler ok de yo. Chomepik lagi yo. Neneng si tun. Pu neneng si tun sai de lo yo. Pilo oi, ok ta polythene mena van phe oi. Ha? Khana thang dopik an. Labai salad lo yo. Green motor, carrot, bokbok, piyaj. Lahai lo yo, bandha kobi. Item thu kepadopik anlo jo. Jo han athang abangke lake thengbon kebhaji, labang papor, lake lang-ok achutney, ke lake broiler ok pen bokbok, anpar ke fresh bean, ke labangke miramis lo jo. Labang pangvui lo stop lo. Ai lake jo. Oh. Oh, thai de no. Jo. Kecho lok lo lo non abangke. Jo. Lake jo, birik so chutney lo jo. Namba ani cho. Cho ho ni ke ho dan jo cho da. Anke dam et lo jo. Ne tempor along armu ai di kethap dam lo. Kedam. Action. Action lo ke tharun repin so tempo ke. Oh, kalang lo. Jo dam pon ni. Ladak si no me cholo jo. Non nephan aphrang bel bho. Dang ni. Kedam bo jo. Kedam lo, kedam lo, kedam lo. Hurnat pu lapu na lo ma? Oh. Lapu ali lo bo. Jo, non konatsi jo me dolo pulote dak ke Eco Park ta jo, Kangthilangso along hedi ni. Non si first lo bang ho. Wow. Mircha thang oi jo lake. Purple color bang lo. Toi, inut le chon jo. Jo. Eco Park nanglelo jo, pu jo jot dolo de ho. Oh, lapu ariri abang ke garden. Mircha thang garden. Par abang ke jo, dak abang ke jot jot. Chondim ta dolo jo. Jo. Mo komane num bak chingkoi tup pulo tangte. La nangpo lake. Kopilo ne di. Jo. Jot jot. Pu bai jot jot le de jo. Anu jok hedi, hadak ke kachinglok pu jo. Amatsi chonchelo pulo. Par abang jo. Nangtha. Mir garden. Wow. Mir langmepik an. Kar-i nai amir lo ne, ta ar-ipik an laso amir. Par abang ke. Jo inglong ari mati di. Adim he domepik an. Jo inglong aphu chong. Par jo dak dolang jo. Lai garden alen. Alen alen lo dak bai ke jo. Nangtha. Langmepik an. Lake white color jo, white color. White color amir. Par abang ke jo. Dak ta le jo. Dak bai tiplong ason. Si par abang ke mir si ariri edun chen ma hedi. Langmepik lo dak abang ke. Jo. Pulo pan lo kangni adim hai do he jo. Dak abang ke thengpi arong alongsi kangni adim do jo. Langmepik an. Jo. Chek pensi kabonai chek. Dak abang ke lapu lo hadan ko. Abang ke jo. Pu bai mir arong ke pari lo. Ake purple color amir arong aklim side lo jo. Pulo man ke di. Laso garden along ke ko-an lo pulote hedi entry fee ke 20 rupees, 20 rupees veda ke. Jo. La sidha abang lo pulote, laso adim honai phupo. Mendu hem tap. Oh, hadak do oi ho, hadak le chon na, oi ta chon na, wak ya. Ali oi hadak yo. Dak leng kling. Jona henki. Li. Oh, nelo. Do. An bang ke dak kani damlo yo. Lapu bang de hem tap lang yo ho. Oh, na lapu dam de sen dam yo lapu lo de. Board chethap dun lo yo. Fishery. Mir si e ren lo malang mepik an. Jo. Jo. To, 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 bang thom chijuk tha. Oh, langmesen lo, langmesen lo. Jo. To, to, chon lo de tumi. Lahai board lo yo. Yes. To, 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 to. Chon tha. One, two, three. To, neta chon lang ho. Nani hem ta bangsong karlu dampo. Da ne. Bangsong le jo. Da. Eh, jur, eh, jur. Jo. Jo, jo. Oh, tame jo, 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 chon lok lang. Jo. Hem ta bangsong. Pai dak ta yo. Kesang adim dolang. Jo, nani karlu lo de ya. Hem ta bangsong. Jo. Oh, kangtui. Kangtui pi ah. Jo. Wow. Di. Thengpi mekjang arong ake. Thengpi mekjang arong. Nang ke o. Oi, ni puna kachar le krang o. Boat si chethap pi pulo, bai boat hedi pini bang ke chethap longle ta ho, mane a boat hengno rem pu ban. Lasi lo chethap thelo. Wow, langmepi yo. Angsong step ta do. Angsong bang karlu damde lo hedi anta. Bang ke dak si lam ta yo. Okay. Langmepik an. Jo. Lambo de arlo. Jo. Nini vet si vanglo ha tumi han narni lo ma didi vangve. Amatsi nini vet si vanglo yo. Kedam ha tumi. Jo. Parman ke. Lapu pen lo sun thupet po. Pare ho pu dampo. Nengpi nengso lo. Latum bai thom de. La choi red color pen. Choi white color ke di. Hala purple color he. Lason neng lo. Hala Changrika he jo. Latum lo dei lake. Oh. Anke lahan ke photographer pachiman detlo pini ke hedi yo. Cameraman. Cameraman pachiman detlo lahan ke. Jo. Tomon hedi asap sap sap kevang ma hedi domepik an yo dam ingtungte ho. Jo. Photo chiclick lo lo. Pare garden, garden jo sini kedampo. Jo. Garden, purple color garden. Kejui arleng vang-olo non ke. Wow, pu sunflower garden yo. Sunflower garden. Jo, lapu ri ani sunflower garden side lo. Ye, laga gate lo, Kangchilangso gate. Kepar bo dak pen keng ke yo. Non si hedi hem nangle lang jo, anpar abang ke vlogs kasemar me ta arji ding-olo, anpar abang ke hedi, Pini abangke vlog semarpo pulo, amatsi kasemarlo vlogs abang hedi. Vlogs kasemar ta apor nangkok mati amatsi semar medet titi lo jo. Pini abangke rong isi okorjang atum kejui dam amatsi vlogs kasemarlo jo. Si nanglitum jongsi kelang pen ning sampot hedi like nangpitha lapen subscribe dun vektha chinghon pen. Pini netum hedi kedam damder olo mati di 1 o'clock lo kedam, anpar ke haladak kele abangke 2 o'clock lo kele he. Anpar abangke damder abangke lapulo han an hai ta chitun rong mati di. Dak tun pon et le pon nangpo amatsi han hai ta tun rong lo, hadak mai chodam lok pon lo jo. La langsun langdam amat ke di an hai cholo vangjui lo jo. Anpar ke la garden along ta nanglang he, amatsi ingting relo nangkele. Langmepik an garden along ta Thongnok Bay Eco Park ta ho. Pini si first lo neke kelang long he. Anpar abangke namai hem le lo. Pila chuke eh. Chili eh. Ne biscuit nangvan video nangphan. Ah? Ha? Pi biscuit lo van ke? Pi biscuit lo ne nangvanpi ke? Ha? Ha? Pi biscuit lo ne nangvanpi? Parle-G. Parle-G biscuit si neke vanpi 10 rupees. Pamo nangchekatdun mati la. Amatsi ke 10 rupees biscuit vanpi detlo. Ke aphu ta biscuit nangvanpi di nangphan ke? Vanve. Nangvanve. Ante la ke aphu biscuit van pulo ke. Tiga. Kathir rang la lake. Lasi pini abangke anvet lo. Bye bye sob aphanta. Bye bye putha nangta. Nangtha. Bye bye putha. Bye bye pu nangta. Bye bye. Bye bye. Bye bye.